Sí, ta asina ku nos a introdusí un modalidat nobo pa komuniká ku nos medionan di prensa ku finalmente ta komuniká ku abo komo nos pueblo. Kada komunikado ku miembronan di Parlamento òf e organisashon Movementu Futuro Kòrsou ta saka, nos ta trata di inkluí un file multimedia huntu kuné. Ke men, no solamente un relato, un komunikado skibí, pero tambe lo bo haña un item ya kaba notisioso dunando informashon di un manera kompartiendo e audio i tambe e parti audiovisual na abo komo medio di prensa, pero tambe ku finalmente ta yega direktamente pa nos komunidat por ta informá di lokual nos ke komuniká. E modalidat aki nos tabata tine kaba den preparashon for di kabamentu di aña pasá i awe aña 2014 nos ta introdusí e fórmula aki pa na un dado momento nos ta mas serka di abo, komunikando direktamente ku abo komo nos pueblo, pero tambe nos medionan di prensa fasilitando nan e parti kaminda nan por skucha tambe lokual finalmente e parlamentario ku e komunikado ke trese dilanti. I esaki ta lokual awe bo por weta tambe ku e item aki ku nos a graba speshalmente pa boso. Asina aki tratando tur dia di komuniká i ta mas transparente den e trabou ku nos tin ku hasi komo representantenan di pueblo pa nos komunidat.